Nyob zoo phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los qhia txog vib thi uas yus tso video rau hauv YouTube uas yus tseem tau txais nyiaj los ntawm YouTube, thiab uas yog YouTube yog tus muab rau yus los ntawm yus cov video uas neeg tau saib. Vib thi uas yus tso video los yog tso nam rau hauv YouTube yus ho tseem tau nyiaj thiab, vib thi no nws yog ib qho yooj yim xwb. Tej zaum coob coob tus phooj ywg twb tau paub los lawm, tiam sis tshuav qee leej phooj ywg tej zaum yuav tsis tau paub. Yog li ntawd tus twg tsis tau paub no nws kuj, tus twg tsis tau paub no yom, kawm kuv vib thi no coj mus siv nws yeej pab tau yus muaj nyiaj siv me me thiab. Vib thi no ua ntej tshaj plaws yus yuav tsum mus xab tus email uas nws yog gmail.com yom. Yog hais tias yus twb muaj tus email gmail.com no lawm yus tsis cas pes xab tus tshiab lawm. Tiam sis no kuv yuav qhia txog vib thi xab mus ceev kuaj kom ti nkaus tus Google AdSense yom, tus hauv qab no yom, tus hauv qab no yom, tus Google AdSense na. Yus mus sau rau, yog yuav tsum muaj internet tau na, yuav tsum sau gmail.com yom, uas yog tias yus yuav mus xab tus email tshiab na. No yog npe, npe yus sau li cas lawm na, kuv sau ua Tshaus Leej Tshaus, no yog email ntag na, yus sau li cas lawm. Ntawm no yog password los yog hais tias laj has yom, yus sau tus laj has rau. No yog lub hli yug ntawm yus tus kheej yom. Kuv sau laj has no tej zaum nws yuav phim lawm na, tus password tej zaum kuv sau yuav teev ntsis lawm. Nws qhia tsis tau laib no. Tej zaum kuv sau yuav teev saum no lawm, muab lwm tshiab mas sau tus tshiab. Los kuv xaiv rau me yom, lub 5 hlis yom, thib 2, 1995. No yog xaiv tias poj niam los txiv neej yom, kuv xaiv txiv neej rau. Tus zaus xov tooj sau lej xov tooj rau na. Next step rau. Agree ntawd na, I agree ntawd. Agree rau tag ces nws yuav kom yus yees ncas tus xov tooj uas lawv xa ib tug laj has tuaj rau yus yees ncas yus tus email los yog confirm na yom. Lawv xa tus lej laj has tuaj rau kuv yog 783297. Tus email no koj siv tau ntau yam na, koj coj mus siv rau hauv cov xov tooj lab Android uas yog Samsung rau iMobile tej ntawd los tau ib yam na, siv rau hauv lub Play Store no yom. Ok, thaum tau li no lawm ces ho los nkag rau youtube.com na, youtube.com na. Tej video lawv tso pawg lug no los lawv yeej tso yuav nyiaj ib yam na, tso rau lawv neeg tau saib, neeg saib coob ces lawv kuj tau nyiaj thiab xwb yom. Ntawm no kuv yuav sign in, nyem rau sign in saum ces kaum sab xis no, sign in saum no. Thaum sign in tag no lawm ces tos nws ho cia li laib kiag li no tsis txog qhab tos yus sau pob yus tus email thiab laj has rau lawm vim yog kuv twb nkag tom Gmail no yom, ces nws yeej nkag tom Gmail no ces nws yeej tsum automatic los rau tom YouTube ib yam yom. Thaum uas tau li no lawm ces los nyem rau qhov Creator Studio no yom. Ces koj mus create ib lub channel rau tso los lawm. Create channel. Kuv ua Tshau Yeeb yom, ok, create channel. Thaum tau li no yom ces koj nyem rau qhov channel hauv qab no, nyem qhov no rau na. Thaum li no ces koj mam li rub los saib hauv qab no yom, los saib rau kab monetization yom. Lawv yuav qhia hais tias the YouTube Partner Program is currently not available in your country no yom. No lawv qhia txog hais tias yus lub teb chaws lawv tsis tau a nu mas rau yus siv na. Tiam sis tsis ua cas, no yog kuv tso teb chaws Nplog thiaj li tsis a nu mas, tiam sis yus mus hloov kom qhov no siv tau yom. Ntawd yog vib thi mus hloov yog nyem rau qhov advanced hauv qab no. Ces mus hloov qhov country teb chaws na es ua Laos no muab hloov los ua Thai, ua Thailand na yom, ua teb chaws Thaib na ua Thailand. Ok, Thailand, Thailand no yom. Thaum koj hloov tau lawm koj los save kiag, save. Ok, nws ua Thailand, koj rov qab los rub qhov puas tas ntawm nkag ua status and features no yom. Los saib, ok, lub sij hawm no monetization no, nws hloov kab ua qhov ntawd tshiab los yom, ces txog qhab tos no ces koj nias enable rau qhov no los tau na, nias enable, ces get started. Ces koj nyeem cov kham neb nam tej no yom, kham neb nam thuaj pais no koj nyeem kom tag ces koj mam los tiv rau qhov no, koj tsis nyeem los tau, yog koj nkees nyeem ces cia li tiv yom, kuv tiv no rau los tau na, ces I accept, nyom hab rau. Ces nws mus txog qhab tos thib ob no nws tias step 2 no ces nws hais tias kom yus mus set up an AdSense account no yom, yog kom yus mus xab tus npas xis AdSense no yus kuj nyem qhov set up no yom, xab no yom. Ces nws yuav nkag mus txog qhab tos uas qhab no tos nws qhab tos kawg nkaus yom. Yus tsum nyem rau sign in na, sign in, kab xiav no sign in no. Nyem tau rau sign in no lawm, koj save and continue no rau yom. Thaum lub sij hawm koj save and continue tau lawm, lawv yuav kom koj sau koj cov qhob mus no thiab. Yom, qhov no Laos, tso Laos tsuv cas na, puas tas tso Thailand tab sis tam sim no tso Laos tsuv cas lawm. No xaiv lub sij hawm no yom, kuv xaiv qhov midway no rau. Qhov no yog kuv xaiv individual yom, xub npus khun xwb yom. Ok, no yog chaw nyob, kuv sau Vientiane capital. Ok, qhov thib ob no thiab qhov postcode no tsis tso, lej sis town city no koj yuav tau tso ua Vientiane city. Li cas tau sau, li cas kuv tsuas los siv tau. Lej xov tooj no koj yuav tsum tau sau rau. Tus lej xov tooj no na, tau sau na. Thaum koj sau tau tag no lawm ces koj mam li los submit my application no yom. Ob tsis nco qab koj yuav tsum tau tiv cov no yes los yog no nyob ntawm koj na, tab sis kuv tso yes du lug. Ces mam los submit my application. Lub sij hawm tau no yom, ces koj los tiv rau qhov no na, ces accept. Ok, thaum uas tau li no lawm na yom, tau li no lawm ces koj tos, lawv hais kom koj tos yom, tos li ib thiv los yog rau xya hnub tej ntawd, ces lub chaw ua hauj lwm ntawm Google AdSense mas xa ib tsab ntawv tuaj rau tom koj tus email uas puas tas yog tus Gmail na yom. Ces koj mam li sign in mus rau tom los yog tias nkag mus rau tom koj tus email ces mam li muaj ib qho verify los yog tias yus mam nyem kab ntawv xiav xiav rau tod tawm tuaj ces yus mam nyem kab tod los ces mam li mus qhab tos tias yeej yam tau yom, tiam sis qhab tos no mas yuav tau siv sij hawm li ntawm tsib ham xya hnub. Yog li ntawd kuv yuav tsis qhia txog qhab tos no yom. Ces lub sij hawm thaum koj tag qhab tos no ces monetization no ces nws yog qhab tos uas yus yuav pawj txais nyiaj na yom. Yog li ntawd ces qhab tos no qhab tos kawg nkaus na, ces tshuav qhov lub sij hawm thaum yus tso video es yus tau nyiaj na yom. Ib chim ntawd kuv mam li mus qhib yus tus qhia tso yom. Ok, Khab tos no yog khab tos los qhia txog lub sij hawm yus tso video na. Ces yus tso video yom, ces nyem rau qhov upload no yom, upload no yom. Qhov saum no na, qhov upload no ces muab video nrhiav video seb koj yuav tso daim video twg twg no yom. Ces xws li kuv yuav tso daim no rau yom, ces kuv tso, ces nws khiav na, nws yuav khiav li no kom txog kawg 100 percent ntawm no ces mam li pham pem rau ces mam laib yom. Kab no yog sau npe na, npe daim video ntawd nyob rau hauv YouTube yuav tso npe li cas yom, kuv yuav sau tias saib lom zem kab tus, kab tus rau yom. No yog qhia txog daim video yom. Sau li cas tau nyob ntawm koj. No koj yuav tso li cas tau no yog qhia hais tias lub sij hawm lawv xaws kom tawm zoo li cas no yom. Kuv tso ua tias ntawm loob xwb los tau yom. Tso li cas na, cov no na. Ces lub sij hawm thaum koj sau koj tej qhob mus no tag rau no yom, no tso ua public no, tso public no rau na. Qhov no koj tsis tso los laib, tso los laib nyob ntawm koj. Ces koj mam los nyem rau qhov monetization yom, khab tos npuas tas kuv tab rau dhau los ntawd hais tias khab tos xub thaib tshaj plaws ntawd yuav tau tos rau xya hnub yom, es lub sij hawm thaum twg los yws ncas rau yus lawm no ces koj los tso video yeej tsis muaj qhov no tawm no yom. Qhov no tawm ces koj yuav tsum los pawj no yom, monetize with no yom, ces koj yuav tsum pawj qhov no rau yom. Lub sij hawm koj pawj qhov no rau ces nws yog qhia tau rau yus hais tias yus tso daim video no yog tso phwj au nyiaj no yom. Tso phwj au nyiaj, koj tso no tag, tiv qhov no rau ces thaum nws khiav tag no ces koj publish no rau. Publish rau ces nws mam li save koj cov qhob mus tag ces los nyob rau tom koj lub channel lawm na yom. Ib yam li tam sim no kuv mam qhib me ntsis no. Channel no yom. Siv sij hawm mus tos me ntsis. Ib yam li cov video nyob rau ntawm no yom. Internet me ntsis qeeb rau qhov tsis ob peb yam thaum lub sij hawm yus upload video rau YouTube no ces net me ntsis qeeb lawm. Ib yam li no yom, yog tias nws tawm na, nws tawm qhov hais qhia rau yus tias dollar no yom, qhov ntsuab ntsuab no ces yog txais nyiaj yus monetize lawm no yom. Ho yog tias yus tsis tau monetize rau, yus tsis tau tiv rau qhov tias kom txais nyiaj no ces nws yuav ua xim dub, ua dollar ntag tab sis ua xim dub no. Ces yus tau pawj qhov no. Vib thim uas yus pawj qhov yog tias nws ua yus pawj no yom, ces yus nyem rau qhov nws daim dollar no yom, ntawm qhov yog tias nws xim dub los xim ntsuab nyem rau no yom, ces koj mam li los qhib rau qhov monetization no yom, ces koj mam li nyem qhov no rau yom, nyem qhov no rau na, nyem qhov no rau ces koj mam li los save change. Thaum koj save rau tag lawm ces nws tiav na, nws tiav ces tau lawm ntag ces koj los saib cov laib lawm. Daim video no kuj loo yuav laib lawm thiab yom. Nej mus saib tau na, nej sau hauv YouTube tias saib lom zem kab tus no ces yeej pom na. Tab sis nej saib ces nej yeej zoo li nej pab kuv kom tau nyiaj ntag. No yom, ces tau no, ok. Ntsuab no ces yog tawm nyiaj. Tiam sis tus account no yog tus account uas nyuam qhuav ua tshiab tshiab xwb, tsis tau muaj video ntau yom. Kuv tus account qub mas kuv tsis yog siv tus no, tus no tus tshiab lawm. Ok, khab tos ces nws tsuas muaj li no xwb yom. Ces yog tias leej twg saib hauv no tsis nkag siab no los ho hu rau kuv los yog hais tias email rau kuv, kuv mam qhia yom. Nyob rau teb chaws Nplog no na, teb chaws Nplog no tus phooj ywg twg yog tias xav paub los mloog tau na, sib qhia yeej tau kawg tsis ua li cas na. Ok.